Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых. Тодмато тӥледыз элькунысь валтӥсь иворъёсын. Удмуртиын Дмитрий Соколовез утчало. Со Волгоградысь автобусын ассэ пуштытэм кышномуртлэн кузпалыз луэ. Тус-тодметъёсыз Россиысь вань улосъёсы келямын. Здравствуйте, патрульно-постовая служба рядовой полиции Сипаев. Данный гражданин Соколов Дмитрий в розыске находится по факту теракта в городе Волгоград. Патрульно-постовой службаын ужасьёс калыкез тус-тодметъёсыныз тодмато, соос сярысь иворто, юанъёс сёто, тодады вайто шуэрес учыръёс дыръя кутӥськись телефон номеръёсты. Патрульёс вокзалъёсын но автостанциосын. Со сяна эскеро гостиницаосты но. Но катрадлыкез утисьёс туж но туж куро. Вань улӥсьёслы сак кариськоно. Син шорады мар ке сюлмаськытӥсез шедиз ке, вазиськоно та номеръя: 686 888. Пусъёмы на, та телефон уен-нуналэн ужа. Эшшо одӥг алон. Таяз учыре ГИБДД-ын но МЧС-ын тыршисьёслэсь. Шаерысь каръёслэн но гуртъёслэн урамъёсазы нырысетӥ лымы. Но со сюлмаськон вае. ГАИ куре водительёсты, кин ӧз на вошты питранъёссэ, одно ик воштоно соосты, яке ваньмыз йылпумъяськыны быгатоз авариен. Толон ӵукна гинэ 8 часысен 9 часозь Ижкарын 50 ДТП пусъемын вал. Соин ӵош ялонэз вань МЧС-лэн но. Тыметъёс йӧэн шобырскыны кутскозы, эн дыртэ со вылэ потыны но нылпиостэс чаклалэ. Ӵапак та вакытэ туж тросэз йӧ улэ кошко. Удмуртиысь ларёкъёсын тамак уз вузалэ ни. 2014-тӥ арын 1-тӥ инвожоысен федерал катэ со пумысен пыртэм воштӥськонъёс улонэ пыӵаны кутскозы. Выль куронъёсъя кысконэз табере басьтыны луоз вузкаронниысь гинэ. Вераны кулэ, тамаклы пумит закон улонэ пыӵаны кутскиз туэ инвожоысен ни. Со, кылсярысь, кулэ каре тамак сярысь рекламалэсь но со ласянь спонсорстволэсь куштӥськонэз. Озьы ик лэчытэсь куронъёс пуктэмын кыскон интыос ласянь. Туэ элькунамы шыр висёнэн герӟаськем югдур лэчыт возиське. Кылем арен ӵошатыса, черламъёслэн лыдзы 10 процентлэсь трослы будӥз. Трос висисьёс пусъемын Вавож, Ува, Шаркан, Пичи Пурга, Кизнер, Якшур-Бӧдья, Сюмси ёросъёсын но Ижкар котырын. Эмчиослэн верамзыя, шыр висёнлэсь утиськыны луэ чылкытлыкез чакласа, санитари куронъёсты быдэсъяса. Туннэ Ижкарын комсомоллы 95 ар тырмонлы сӥзем сӥё-дано ужрад ортчоз. Комсомол совето вакытэ егитъёслэн огазеяськонзы вал. Юбилейлы сӥзем люкаськонэ быдэс шаерысьтымы комсомол движениысь ветеранъёс но егитъёслэн туала огазеяськонъёссылэн азьветлӥсьёссы ӧтемын. Таӵе пумиськон арлыдоослы но, пинал муртъёслы но тунсыко луыны кулэ. Совето Союз дыръя егитъёслэн одӥг гинэ организацизы вал. Нош туннэ 100 пала. Егитъёсын ужанъя министерстволэн бурдулаз 31 мер огазеяськонъёс пыро. Ужан ӧрзы но тунсыкъёссы пӧртэмесь. Соослэсь проектъёссэс улонэ пыӵатыны кун ласянь коньдонэн юрттэт сётӥське. Соин ик комсомол выллем огъясь организаци та вакытлы уг тупа ни. Если вылласянь асьмеос кылдытӥм ке кыӵе ке но общественной организация, со улӥсь организация уз лу, со пазьгиськоз, со быроз. Соин ик туннэ мон адӟисько государстволэсь сыӵе функцизэ, что со общественной организациос, кудъёсыз ке вань, «Родники», а со экологиен герӟаськем, молодёжной национальной, «Шунды», «Иман», «Спас», «Югендхайм», шуом немецъёс, соосыз просто государство поддерживать карыны кулэ, и со поддерживать но каре. Изгуртын Эрик Батуев нимо Дэри ёрос премиен данъян ужрад ортчиз. Пумиськонэ вуэмъёс тодмо удмурт журналистэз, кылбурчиез, прозаикез буре вайизы. Туэ Эрик Батуев премилэн лауреатэз луиз Дэри ёросысь шаерчи Римма Миронова. Та гожтэмме лыдӟод, дыр, одӥгнад, шуныт коркам, сӥзьыл вер ӝытазе. Егит дышетскисьёс асьсэлэсь кылбуръёссэс лыдӟо. Соос Эрик Батуевлы сӥземын. Егитъёс понна со адӟем карымон журналист но кылбурчи. Со понна ик Дэри ёросын Эрик Батуев нимо премия юнматэмын. Эрик Батуевлэн нимыз сюлэмъёсамы кемалы кыльыны кулэ, малы ке шуоно, солэн улон сюресэз, творчествоез, малпанъёсыз но, кышкасьтэм луэмез но, мон шуысал, сюлэмъёсамы кыльыны кулэ но, егитъёслы мед со луысал адӟем карымон, о ведь, улон сюресэз. Туэ ӟечкылазы 13-тӥ лауреатэз. Премия басьтӥз гожъяськись, шаертодосчи Римма Миронова. Кышномурт ӟуч кылын «Надо понимать друг друга» книга поттӥз. Со сӥземын Россия возёслы, отын ужасьёслы. Римма Миронова тодмо ӧй вал ке но Эрик Батуевен, но творчествоезлы азьлогес ик синмаськиз. Шумпотыса лыдӟисько вал солэсь статьяоссэ, шумпотыса данъяськиськом вал, ми озьы вераськиськом вал куспамы эшъёсынымы но, ведь ужась эшъёсынымы но, что вот ведь сыӵе пияш вань асьмелэн, кыдёкысь ик ӧвӧл, кыдёкын ик ӧвӧл, асьме ёросын будэмын егит пияш, дано пияш. Ёросын премиен данъян ужрад укмысэтӥ арзэ ортче. Сое басьтыны луонлыкъёссы вань Дэри ёросын улӥсьёслэн гинэ. Туэ отчы пыриськизы трос муртъёс: дышетӥсьёс но, гурт возёсын ужасьёс но, егитэз но, арлыдоез но. Малпасько, та премия кулэ, малпасько, та премиез одно ик азьланяз, дыр, сётъяно тужгес но егит гожъяськисьёслы, малы ке шуоно, та егитъёсты мед бурдъялоз шуыса, малы ке шуоно, егитъёсмы палэнтӥсько гожъяськон удыслэсь но, огъя литература удыслэсь но, соин ик та туж бадӟым стимул луысал. Эрикез яратӥсь эрик. Тазьы шуыны луоз Эрик Батуев сярысь. Ужрадын журналистэз но кылбурчиез данъязы, тодэ ваёнъёссэс веразы, буре вайизы. Вероника Ваулина, Любовь Волкова, Лаврентий Павлов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна иворъёсмы ваньмыз. Выльёсыныз тодматом ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.